Pero den otro informe, nos ta den siman di konsientisashon pa lokual ku ta e importansia di lechi materna. E aña aki a skohe tema Lechi di pecho un triunfo pa bida. Esaki pa ilustrá riba e echo ku nos no ta para keto ku e benefisionan di lechi di pecho ta pa bida largu. Na aña 2007 a introdusí e lei di lechi di pecho pa mamanan ku mester e koperashon di nan doño di trabou pa na trabounan ehersé e funshon kardinal di ta mama. E lei ta bisa, Di promé, bo tin ku bisa bo doño di trabou ku bo ke hasi uso dje lei i esei bo tin ku hasi na momentu ku bo ta na estado pa asina nan tambe por tene kuenta. Paso e lei ta bisa tambe ku bo mag di tuma 25% maksimal pa hasi uso di djele ku tin djaber ku lechi di pecho di bo orario di trabou. Dus si bo ta traha full time ocho ora, maksimal dos ora bo por usa pa esei. I esei no ke men ku mama ta traha su ocho ora di trabou den seis ora, pero esei ta nifiká ku e doño di trabou mester buska un otro forma pa pa e mama por hasi esaki pa tòg e kontinuidat di e trabou t'ei. E 25% ku nan ta haya ku ta dos ora na total no mester wòrdu tumá ful, e ta dependé kuantu mama mester. Tin mama ta hasi uso di djele kompletamente, pero tin mama ta bisa no, mi ta pòmp na trabou, e ta un persona ku ta pòmp hopi lihe, kisas e ta usa un ora so òf un ora i mei pa dia. Tin vários opshon pa ehersé esaki. E lei ta vigente te ku nuebe luna largu. Kiko nos ta mira awor ku e lei ta asina basta bon konosí ku mamanan ta e ta bai bon, e nuebe lunanan ta yega i nan ta puntra awor kon nos ta sigui awor. Anto e nan ta bin e goodwill di e doño di trabou ku por ehèmpel ta ofresé flexible work hours pa asina e mama tòg tin oportunidat pa saka lechi sikiera un biaha mèrdia en bes di keda firma inta te atardi. Sin saca e lechi, dus durante un lunch break of mei ora extra. Y esey nos ta wak mas y mas y nos ta wak tambe e comprension y e support di e doñonan di trabou y di coleganan. Y asina e nan nos ke bay. Por agrega cu poco poco nos comunidad ta birando mas habri riba e topico aki. E ta bayendo bon, den sentido ku bo ta wak mas i mas e ta bira komun, e mi ta kere nos ta hasiendo un kambio di kultura poko poko. Nos latinonan nos tin hopi na Aruba, eseinan ta hopi mas familiar ku esaki i tin ménos bèrgwensa i nan ta haña gewoon un must. I bo ta wak tòg arubianonan tambe, pero tin biaha lastimamente nan no ta haña support di e hendenan rònt di dje i esei por ta na trabou, esei por ta na kas, tin biaha nan mesun suegra òf òf ruman òf kasá. Nan ta manera, ah, mucha sa creciendo, ta suficiente, no mester mas. Pero eigenlijk nos ta promove pa un baby bebe 2 aña minimal. Anto preferiblemente te dia cu mucha mes stop y di locual e periodo full es prome 6 lunanan lechi di pecho so. Pa un mama cu tin e tarea aki di 7 dia pa siman, 24 ora pa dia, tin biaha un sosten adicional ta hopi necesario. Unda e professional so mester haciele, ta full e comunidad por yuda un mama logra. Y esey ta eigenlijk locual cu nos kier elogia. Awor cu den e siman unda nos ta bisa un triunfo pa un bida largo, pasobra no ta yuda e mama solamente awo, pero bo ta yuda e mama y e baby pa largo tempo tambe. Y kisas ta leuk pa menciona cu e mama tambe tin hopi benefits den su salud si e ta duna largo tempo. Bo ta sa cu, por ehempel, ora cu mama duna 2 aña, no necesariamente cu un baby, pero ban bisa diferente yu add-on, si e duna 2 aña, e tin 50% menos chance di haya cancer na pecho, tin 50 menos chance pa haya cancer na matriz, e tin menos chance pa haya problema di bista, di curason, osteoporosis. Dus toch, e tin echt efecto directo pa e mama tambe. Apesar cu mama ta baha peso di mes, pasobra cu duna pecho, esey ta nifica e ta igual ongeveer cu 2 ora den gym tur dia, ora cu bo ta duna bo yu, pa bisa full time. Dus, mi ta kere Aruba ta bayendo bon caminda, pero semper por miho, nos mester sigui. Cual den siman aki kier concientisa e poder di tin comunicacion entre mamanan cu ta eherce nan derecho di lechi di pecho. Ta mas facil pa comunica cu otro y siña di experiencia di otro. Tambe awendia cu tecnologia, informacion ta facilmente accesibel. Pues, pa mas informacion, bo por bay e pagina di Facebook Pro Lechi Mama of na nan telefon 594 9678. Kier motiva e mamanan pa sigui eherce e bon trabou aki.